Azul, a Dda Lmulud, ɛeslama-inek ar temlilit-agi. Azul fell-ak, a Mass Yazid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mi n-tzureḍ, tusiḍ deg lɣerba ɣer da, bac akkenni, ncallah, ad ngerrez tadwilt-agi. Akka, s lferḥ d ameqqran. Tazwara uqbel kullec, amek yettili Dda Lmulud, amek tettili tezmert? Aql-i am akken ay tettwalim. Mi ara ken-ẓreɣ akka-yi, ur ikeččem ara lxuf. Mazal-iyi ǧehdeɣ i leqdic. Mazal ttmektayeɣ-d inaẓuren i akkit yestahlen ad naru fell-asen. Am akken ay d-ttmektayen lɛibad, ula d nekk akken ay smektayeɣ imdanen. Akka. Ɣas akken lǧehd, tazmert tneqqes, allaɣ neɣ ul yeččur d lebɣi. D lǧehd-nni ineqqsen tura ay d-issakayen i wayen i ixuṣṣen, bac akken ad t-id-nawi. Akka. Sin imeslayen, Dda Lmulud, neẓra ula d keččini tewwiḍ-d aḥric seg zik n zik. Meɛna ahat i wid i d-yettufraren tura, i yilmeẓyen n tura, ma neɛreḍ ad d-nini anwa i d Mulud Ɛeẓẓug s sin imeslayen. Akka. Amek ara Lmulud Ɛeẓẓug d amdan ixeddmen anezgum mi ara iruḥ ad yaru taktabt, niɣ d ayen iṭen, niɣ d tuɣac, niɣ d leḥwayeǧ. Akka. Ttsetḥiɣ mliḥ, mliḥ mi ara sleɣ i medden i yesseqdacen tuɣac. Ama d widak icennun agla n wiyaḍ, niɣ widak i d-ittarun timaynutin s ifassen-nsen, ula d nekk i xedmeɣ anezgum, bɣiɣ ad sferḥeɣ imdanen, deg tira ad qedceɣ. Ula d nekk bɣiɣ ad slen imdanen i wayen qeddceɣ, ay d-fken, yeɛni, awal lɛali, taḍsa, bac ad rnuɣ ad kemmleɣ amezruy-agi. Akka, i wid ur nessin Dda Lmulud Ɛeẓẓug di tmedyazt, seg wass-agi, ad nextir, ma tebɣiḍ, ad nsel i yiwen seg isefran-inek. Ad s-d-nsel. Ad nezwir seg Lyazid Zineddin. Lyazid Zineddin Zidan, isem-is ɛlay d ameqqran, yeqbel ad s-rreɣ tajmilt. I yimawlan i t-iṛebban, nnulen lxir akken bɣan, leɛtab issufuɣ-it wayeḍ. Imeslayen d lfeṭṭa, sɛan xilla n lmeɛna, ttawin ɣer ubrid yelhan. Nnif n tidet d tirrugza, ittmendad akk tilufa i widak i yettnejlan. Ssadaqa treffeɛ lebla, tettili lbaraka, trennu deg leɛmer n umdan. Imuḍan, ncallah ad ḥlun deg ddunit akkit merra. Yir ṭṭbiɛa ad tt-ttun, ad steɛfun kra kra, cciṭan seg wul ad t-nfun, asurdi ur ittfaka. Zineddin Zidan ittneḥcam deg urar ur ittneḥcam ara. I lleɛb-ines issefham, deg tizli ur iɛeyya ara. Ikkat ddabex s leqwam, ɣer lwennar ay tettarra. Aɛessas issalay lekmam, ittegliliz deg lqaɛa. Kulci ittas-d s leɛtab, bab-is icerru tidi. Aṣeyyaḍ ma yeddem agrab, timekḥelt ad tt-iheyyi, ula d tislit f ugerwaw tettḥadar tugda ad teɣli. Lhiba n Zidan meqqrit, tessaweḍ-it s anda yebɣa. Yeɣra lbalun ifhem-itt, tewwi-as-d cciɛa, tura atan la ntrit, itett aɣrum n rraḥa. Arraw-is tturaren, nessaram akka am netta. Cwiṭ cwiṭ ttemɣuren, ad d-awin xilla lfayda, asma leɛyun ad d-qqlen, tazmert-nsen ad teqwa. Asma leɛyun ad d-qqlen, tazmert-nsen ad teqwa. Zidan iwweḍ ɣer lmerɣub, ula d nekk nasnut afus. Aqejjar ɣer ccbak iṣub, lgul deg lqaɛ ittexnunnus, leqdic irennu lmektub, ma yefreḥ wedrum ittḥuss. Isem n Zidan ittwassen, yerna-d lqima i tmurt. Nekni akkit d Izzayriyen, lukan ixṣer ad nettrut, imi irebbeḥ ansuf yes-wen, taddart-is ad tt-nettẓurut. Tacbaḥt i ddunit merra, irbeḥ xilla n cciɛat. Izzayriyen d imenza, tecɛel-d fell-asen tafat, am iḍelli am ass-a, Zidane iteǧǧa-yaɣ-d tacbaḥt. Am iḍelli am ass-a, Zidane iteǧǧa-yaɣ-d tacbaḥt. Tanemmirt i Lyazid Zidan, iɛawen xilla medden. Widak mazal f ugertil ittaɣ-asen-d imṭerḥen. D tkerrusin n ttawil irennu-d inehharen. Ittceyyiɛ akk i tmura i widak i yestahlen, i imuḍan d imelluẓa ur nesɛi ara ala xedmen, Rebbi iferru tilufa, iṣurdiyen ad d-xelfen. Win ixeddmen s nniya, ad s-d-ifk deg lemxazen, ṭṭeẓdam ur ittfakka, ad ftin f imelyaren, Rebbi ireffeɛ lbala, isderɣilay imeɛyanen. Rebbi ireffeɛ lbala, isderɣilay imeɛyanen. Mennaɣ taktabt ad tt-ɣren, ad walin d acu ad d-nniɣ. Ssarameɣ ad tt-fehmen, ncallah akken ay bɣiɣ, ɣer tmurt ad d-ttasen, ad sṭaden iziɣwiɣ. Ɣer tmurt ad d-ttasen, ad sṭaden iziɣwiɣ. Adrar n Zuba yeɛlay, asif iddehduh d aman. Tessun lqahwa uɣellay i d-ttaɣen deg Lalman. Taddart n Zidan d ṛṛay, lɣaci-nsen akk ɣran. Bnan s ublaṭ d lqermud, ṭṭiqan walan lebḥer, tibeḥyar n Belleɣmud, ṭṭir n lemɣenni ihedder, ixulal n rrḥa d aɛmud, ixulal n rrḥa d aɛmud, awren ittruḥ ɣer lmecker. Zizu ittmenni lxir i ddunit akkit merra. Ul-is isfa am leḥrir, ɣef temẓi ittwarebba. Ma yeɛya iggan f ssrir, ittaki ṣṣbeḥ i tuzzla. Mazal tikli-s ɣer zdat, isselmad imyuraren. Irennu-d di macciɛat ɣer lejnas imeqqranen, ddabex itekkes lmeḥnat, arraw-is d imaḥefḍen. Zidan iḥemmel-ikum s wul, akkenni ad t-id-tḥemmlem. Iteṭṭaf ṭṭir uqessul am netta am imdanen, f lɛada n tmurt iggul, ur ittu taɛerfit-nsen. Tanemmirt i baba-s n Zidan, lǧennet fell-as teldi, cci-ines d azeddigan ittɛeccir i uẓawali, d Sidi Rebbi i sen-d-ifkan rnan lhiba d tirni, d Sidi Rebbi i sen-d-ifkan rnan lhiba d tirni. Bab n lxir lɣaci ttwalin-t, ay da isebbeb ad yaweḍ. Ma yeṭṭef deg iẓer n tjaddit, ul iḥemmu ul isemmeḍ, abrid n Rebbi ḥfeḍ-it, tudert-is ur tt-ibɣeḍ. Zidan ikcem deg umezruy, yeǧǧa-d tacbaḥt i tmurt-is. Iẓri n uɛdaw ittregrug, lxin lecwafer n wallen-is. Tiqbucin ixdem-asent aqerruy, d tidak ay d cciɛat-is. Ittmendad tiɣiwanin, ittceyyiɛ ayen ilaqen. S tidak issen, s tidak ur issin, ɣer ɣur-s kifkif-nsen, lemxazen n Rebbi ldin, inewwer wudmawen-nsen. Ddabex immug-d d ssebba, Lyazid ikcem-as ul-is. Yufa aṭas n rraḥa, ittqeyyin-itt s wallen-is, iẓra leḥsab amek illa, issaweḍ-it ɣer lmerɣub-is. Iẓra leḥsab amek illa, issaweḍ-it ɣer lmerɣub-is. Urar-is d lmuɛǧiza, ittekka deg-s ttuḥid. Arraw-is ḥefḍen-tt merra, ɣas leḥḥun abrid abrid, lxir ittas-d ɣer twenza. Ameslay-is d imiẓid, Deg uqemmuc tella taḍsa, ɣas iḥuss-as i usemmiḍ. Deg uqemmuc tella taḍsa, ɣas iḥuss-as i usemmiḍ. Tanemmirt. Tanemmirt a Dda Lmulud ɣef usefru-agi ɣef Zineddin Zidan. Sin imeslayen kan i tazwara, a Dda Lmulud, ayɣer meḥsub textareḍ amyurar-agi, ladɣa yettwassen deg ddunit merra, deg umaḍal, iwacu textareḍ amyurar-agi i wakken ad d-temmeslayeḍ fell-as? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-testeqsiḍ f annect-ayi. A lukan ad tkecmeḍ deg wul-iw, deg uqerruy-iw, ur ɛlimeɣ d acu d lbalu merra. Xṭiɣ akk, tturareɣ zik nekk d warrac, ttsiliyeɣ-d i leɛmer-iw. Ur ssineɣ ad ṭakiɣ, niɣ ad leɛber. Mi d tamsalt n nnif. Zindin Zidan, ufiɣ ur t-id-ixdim yiwen d ccɣel. U d aqcic-nneɣ. D agla-nneɣ, ifka-t lḥal, d nnif ay d-iwin. Mmeslayeɣ-d, yeɛni, ad ɣas xuṣṣeɣ deg lleɛba-ina n ddabex, mi tamsalt n nnif, ad tt-issexdem bnadem, ad ig Rebbi, mačči d ayen uḥwaǧen medden ad slen sɣur-i, mi d ayen ay zemreɣ ad d-mmeslayeɣ f Zindin Zidan. Akka. Ma nemmeslay-d kan ɣef usefru-agi, dɣa ɣef ddemma iwumi d-nesla tura, ad nwali, ahat yella uḥric temmeslayeḍ ɣef wamek yetturar ddabex Zindin Zidan, meɛna daɣ temmeslayeḍ deg wayen nniḍen, yeffeɣ cwiṭuḥ i ddabex, yekcem ar akka ar tudert n yal ass n umdan, anda d-tenniḍ imuḍan ncallah ad ḥlun, tuffɣa seg, meḥsub ad d-nini tetteffɣeḍ cwiṭuḥ i ddabex-nni, tkeččmeḍ ar wayen nniḍen. Amek i d-yettili waya, a Dda Lmulud? Annect-a yettili deg ayen ttwaliɣ, labud atan ijewwaren ay ileɛɛaben ay mkul yiwen yettɛawan tamurt-is. Akka. Atan Zidan ur yebxil kra. Ifka-d i widak ihelken, ifka-d i widak teɛna temsalt n lmateryal s wacu sɛeddayen, iɛawen ayen iɛnan annect-ayi. Donc Zidan, widak i t-iḥemmlen deg wurar-ines d tkurujint, nekk i ḥemmleɣ-t deg leqdic iqeddec, ayen i yezmer ixdem-it. Akka dɣa, akka d-tenniḍ tura, tebdiḍ daɣen i Zidan yellan d amyurar, d Zidan yellan d amdan, yettbuddu lxir i yimdanen, i umaḍal s umata, i ddunit s umata. Ur yezmir yiwen ad t-yettu. D ayen yellan, iban. Akka. Deg wayen yerzan tutlayt a Dda Lmulud, meḥsub tameslayt taqbaylit, mi ara isel yiwen usefru-k, llan wawalen, ahat tettmeslayen-ten deg temnaḍt-nwen kan, yecban agerwaw, yecban imeɛyanen, yecban iziɣwiw, iziɣwiw-agi ẓriɣ ahat d isem n ufrux. Iziɣwiw d isem n ufrux. Akka, twalaḍ nniḍen ssawalen-as isem nniḍen. Ini-yi-d d acu i d-tettawi ahat, ur d-yettawi umeslay n temnaḍt i tmedyazt? Dayi, ɣas akken nniɣ-d llan widak ur nessin ara tameslayt-nneɣ, iǧuz ad tekcem ɣer ɣur-sen, ula d nuhni ad nesli wayen ssexdamen deg temnaḍt-nsen. S wakka ara teččar tutlayt. S wakka, d annect-a i d ssebbat. Ama tusa-d f isem n lbalun, neɣ f isem n ṭṭbib, neɣ f isem upiluṭ n l'avion, win nesɛa d agla-nneɣ, iǧuz ad nmeslay fell-as. Awi-d ukan. Ad nqeddem ar usefru nniḍen, d acu ara ɣ-d-textireḍ? Yelha zzerb i wagla. Yelha zzerb i wagla, ma tewweḍ tnafa n deg yiḍ. Amakar ma yennejla ad iteddu ittfeṭfiṭ, ur ittagad tiyita, ur s-ittqezzib i ubeckiṭ. Bab n ddeɛwessu d lfitna, izmer ad immet f texriṭ. Tindemmit ɣef taggara, a s-iruḥ cwiṭ cwiṭ, ma yehzel f udem n lqaɛa, a t-yawi uḥemmal deg yiḍ. Taktabt n Zidan tekfa, ssarameɣ a s-d-rnuɣ tayeḍ. Taktabt n Zidan tekfa, ssarameɣ a s-d-rnuɣ tayeḍ. Iɣucc amdan amessas, mi la ihedder ittɛeyyiḍ. Imyuraren fehhmen-as, f lbalun ičča-t lhiṭ. Tikli-ines d lmersidas, aquddim ssufel n wayeḍ. Aqejjar ittkel fell-as, ittecrurud am ugṭiṭ. Aqejjar ittkel fell-as, ittecrurud am ugṭiṭ. Lbalu tettagad-it, aquddim-is d aɣezfan. Ma yessawḍ issekcem-it d icuyen-nni ay bɣan, cciɛa trennu-d tadrimt, d Ṛebbi ay s-d-ifkan, tamusni n wurar d taqdimt deg asmi yella d ameẓyan. Tamusni n wurar d taqdimt deg asmi yella d ameẓyan. Tettruḥ-as tnafa n deg yiḍ, d inezgumen ay t-iččan. Ittaki zik i usemmiḍ, itessu xilla waman, timɛayin n baba Bejɣiṭ deg tallit-a ifuk laman. Iqqim-d wexẓar n lɣiṭ ay tt-irebbḥen d ameɛyan. Iqqim-d wexẓar n lɣiṭ ay tt-irebbḥen d ameɛyan. Ma yeẓra amdan ittzeqliṭ, ata lmeskin d aɛiban, tiṭ ad tesleɣ s tayeḍ, ad teǧǧ tudert i umdan. Zidan d mmi-s n tfamilt, ittseddiq-asen i yimeɣban. Zidan d mmi-s n tfamilt, ittseddiq-asen i yimeɣban. Aḍebsi d CD akked tektubt. Keččini tuɣeḍ tanumi txeddmeḍ akka. Iwacu textareḍ akka meḥsub aḍebsi ad t-yetbeɛ wedlis? Ma ulac akka, ulac d acu ara yessenfeɛ yiwen deg-s. Ur tettḥazaḍ ara akk medden. Yella leɛtab aṭas akka. Akken ad nessali aṭas, nezmer ad nexdem aṭas iḍebsiyen, baɣir taktabt yesɛa lmaṭi. Beṣṣeḥ ilaq ad irekez yiwen, llan widak iḥemmlen ad ɣren tiktabin, llan widak iḥemmlen ad slen. Llan wid izemren daɣ d wid ur nezmir. Ih, llan widak i izemren, llan widak ur nezmiren ara. Ilaq bnadem ad iɣleb tikti wannect-a-ina, wa ad iɛkef, yeɛni ad inɛettab, bac ad issefreḥ akk i timdanin, ula d aderɣal ad tessefrḥeḍ. Akka. Ma lla aderɣal isell, ur iẓẓar ara, dimi malma la isell. Izmer ad isell. Izmer ad isell. Akka. Ihi, d annect-agi ay yessawḍen ɣer wannect-a. Akka, am usefru-nni yakan amezwaru mi d-nesla ɣef Zindin Zidan, yella deg-s Zidan amyurar, yella deg-s yidles-nni n teqbaylit, idles amaziɣ yecban tmeslayeḍ ɣef temɛayin n baba Bejɣiṭ. Ilaq ad Akka, meslayeɣ-d cwiṭuḥ ɣef temɛayin, ẓriɣ d tamacahut, iban, bɣir ccek. Meɛna, ahat kunwi deg temnaḍt-nwen tettawim-tt, deg temnaḍin nniḍen ur tettawin ara. D acu i d lmeɛna-s kan akka s kra imeslayen, tamɛayt n baba Bejɣiṭ? Tamɛayt n baba Bejɣiṭ, ttawin-tt-id deffir imensi. Ur zemren ad tt-id-awin baɣir imensi, ulac imensi-nni. Tikwal ulac imensi. Ad tt-inna d tamɛayt-nni s wacu ara gnen warrac ur tetten ara, widak ur nesɛi d acu ara d-fken i dderya-nsen. Mbeɛd ad d-akin, ad d-ǧǧen kra deg temɛayt-nni, ad s-inin aɣrum. Ur s-qqaren ara aksum, awi-d aɣrum. Asemmiḍ, lkanun icɛel, ad s-inin ihi ad nkemmel i temɛayt. Alamma iɛawed igen, mi acḥal ala yeṣber, ma ulac awren deg uxxam, ma ulac tazart, ma ulac ddhan, ma ulac aṭemmin. Ihi d annect-ayi, neggar-d akka-yi timucuha tiqburin, deg idlisen akka 100, deg yimdanen yesɛan azal fac ala naru, stahlen. Ihi ad rebḥen imdanen, ad ḥufen i wacu. Am akken tura tebɣiḍ ad tiniḍ annect-ayi, tesɛiḍ lḥeqq. Ula d nekk ad k-d-rreɣ tiririt n wannect-a, tallit-nni nekk ɛaceɣ deg-s, iwɛer lḥal mliḥ, bac ad tkelleḥ taqcict s tmacahut, niɣ s wayen iṭen. Ass-a tura, atan idda-d deg udlis, bac ad ɛelmen medden amek tella tallit n lweqt-nni. Imawlan n Lyazid Zidan deg zik aya d iɣriben. Deg Marṣay ay d-zgan, d nuhni ay tt-ixtaren. D ixeddamen ay llan, ufan dinna aɣrum-nsen. ad ttwellayen-d ɣer Ugemmun, ssefqaden-d i uxxam. Steɛfawen akken iqwem, zdat-sen illa lemqam. Lɣaci dinna iferrun, tekksen tuḥsifin d llwam, ttseddiqen-as i umeɣbun, ttɛecciren imelyan. Baba-s Lyazid Zidan icfa ɣef lǧil n zik. Acḥal iseggasen i iɛeddan, xilla medden ag sellek. Yelḥa deg yiṭ i yitran, yufa-d leḥsab-is amek. Icfa f lgirra n Lalman, icfa f lgirra n Lalman, s lxuf lɣaci tserbek. Imuḍan acḥal d imelyan, ruḥen msakit d rmek, ittnuz ubelluṭ s wuran, ccer lami d ulamek. Iqdec f ṭṭrad n Lezzayer lammi fukken 7 snin. Al tura yessalay zznad, ma yufa iwtal ṭwin, itett lɛic n lefwar d uksum izzan ɣef tergin. Isseḥsab-as i wanẓar ad imeyyel tigratin, ittɛezzib ɣer uzaɣar ad ksent tfunasin, tessent aman n wedrar, ssenṣalent tigelmatin, tessent aman n wedrar, ssenṣalent tigelmatin. Wayi d lmeɛna n wawal am win ikettben deg lḥiḍ. Kul tiɣerrit tessawal, lɛamma ičča-tt lhiḍ. Ma swan aman deg buqal, ad rgigin deg semmiḍ. Ad s-d-ruḥen s uqlaqal, ad t-ɛerrin deg yiwen n yiḍ. Tameṭṭut ma tesɛa azal, ad s-inin rnu-d tayeḍ. Ad s-sɛerqen akkit lecɣal, deg iberdan ad itteqwiwiḍ. Ad s-sɛerqen akkit lecɣal, deg iberdan ad itteqwiwiḍ. Nesla-d i usefru Imawlan. Iban, imi aḍebsi neɣ adlis-agi iruḥ d tarzeft neɣ tbuddeḍ i Zidan, Zindin Zidan. Mmeslayeɣ-d ɣef temnaḍt-nsen Agemmun, tudreḍ-ten-id deg usefru-agi-inek. Tenniḍ-d yella lemqam, ttɛecciren i yimeɣban, tajmaɛt. Mazal llan wid yettgalan jmaɛ liman dinna neɣ? Mazal, akka i yella lḥal. Akka. D imawlan n lxir deg zik, yeɛni. Lbalu ad tt-neǧǧ kan d taneggarut. Deg zik, d lɛibad i llan metwaḍɛin, u sɛan lɛulama d imeqqranen. D acu ad negzem kan deg awal, lweqt iǧǧa-yaɣ. Nuhni, am akken ttɛicen deg lxarij, ay mazal deg yiwet n ṭṭbiɛa, d imdanen d imreḥbaniyen. Ma iɛedda-d yiwen ɣef tewwurt, tesniwa n lqahwa ad tt-yaf tewjed, ad ismir ad isu, ad ikemmel abrid. Sɛan ssuq n tlata zik, d ssuq amerkanti. Yeɛni deg Rebbi s lxir, stahlen ula d Zidan, yerna-yasen deg ccan. Iǧǧa-yaɣ-d cciɛa merra i tmurt n Lezzayer. Nuhni ilaq ad ferḥen akter-nneɣ. Akka i yella lḥal, nebɣa ad nemmeslay aṭas f Zindin Zidan, f Ɛemmi Smaɛil, walakin ɣef tmurt-nsen, taddart Ugemmun, mi ulac d acu ara textireḍ, adwar kamel n Buxlifa, bedden ɣer leqdic, bedden ɣer wawal lɛali, mazal nnif-nsen, mazal timekḥal-nsen, mazal, mazal. Akka. Baba-s n Zizu d amedyaz, isefra ɣef lemḥayen. Isnulfa-d taktabt teɣɣaz, isem-is Abrid Yeblaṭen. Ma yeqqim deg tejmaɛt d argaz, ittwenniɛ-d imeslayen. Ma icukk tkeṭṭren aɣẓaẓ, iferru-tt akken nniḍen. Ma icewweq itekkes llaẓ, issetraw akk imdanen. Deg tmeslayt-is d ameyyaz, issemluffuq awalen. Deg tmeslayt-is d ameyyaz, issemluffuq awalen. Ma yenwi-d lexrif ad t-ixtir, ittseddiq ayen n lɛali. Ma yesserwet ad iktil, issufuɣ imudden-nni, iḥesseb-iten iɣil iɣil, iferreq-iten i uẓawali. Lxir ittak-it-id Ṛebbi i win as-ifehmen, wi qedcen ayen n lɛali, ad t-issewseɛ fell-asen, qessam ala d-iɛeddi, ad timɣur texriṭ-nsen. Tanemmirt i Zidan Smaɛil, ssarameɣ-as tuɣzi n leɛmer, yeqdec f tɛellamt n Lezzayer, udem-is dima inewwer, Ṛebbi as-d-irnu deg lxir, imuḍan ahen ijber, ma yedder ad ittseddiq s ucwir, ma iɣab ad yili deg sser. Zidan Lyazid d aqbayli, ɣas akken ilul deg Fransa. Tamurt-ines d azzayri, illa nnif tella trugza. Akken ibɣu lḥal yili, lejdud-is akken dinna. Tamnaḍt-ines n Bgayet, taɣiwant n Buxlifa. Seddaw-as illa wasif, lqerṣ, llim, ččina, abelluḍ, tazart, lexrif, tibḥyar wennɛent dima, rrḥa waman tettezbzif, mazal teẓẓad al tura. Rrḥa waman tettezbzif, mazal teẓẓad al tura. Ini-yi-d, s umata kan, meḥsub, ma nwala adlis, le livre, akked d u-CD d uḍebsi-agi d-tessufɣeḍ akka, asensel yella usuqel, tella deg-s teqbaylit, d asefru turiḍ, yuɣal-d ɣer trumit. Ini-d yakan amek i tesɛiḍ tikti, acuɣer i tt-id-terriḍ ɣer trumit, ɣer tefransist? Akka i yella lḥal, rriɣ-t-id ɣer tefransist, yakan yetturar netta deg Fransa, d ajewwar n Fransa, ilul deg Fransa, yesɛa lḥeqq ad ifhem daɣen, ma la llan imeslayen s teqbaylit ur yezmir ad ifhem, bac akken ur yettqelliq ara, ad ifhem, ad t-ṛejmen-nni, ad s-nini i Madame Ḥemmam Ɛebderraḥim, ncallah ad teḥlu deg lehlak-ines. D nettat i d ak-d-yexdem, d nettat i ixedmen tasuqilt-agi, i iṭerjmen deg studio, yeɛni s tefransist. Ad s-nini yeɛṭi-tt ṣṣeḥḥa. Argaz-is isem-is Ḥemmam Ɛebderraḥim, tanemmirt-is daɣen, ad s-nini yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, ula d netta yeqdec akken i yezmer. Ihi, annect-a yuḥwaǧ aṭas n leḥwayeǧ. Leqdic. Leqdic. Ini-aɣ-d, anwa aseggas i d-yeffeɣ udlis-agi d uḍebsi-agi? Ma yella f ubrid i d-ffɣen, neɣ ahat tettmenyafeḍ ad d-yezwir yiwen ɣef wayeḍ? Ala, ffɣen f ubrid. Akka. Ffɣen-d aseggas-a kan. Aseggas-a. Yeɛni, ur iɛedda ara fell-asen useggas. D'accord. Ffɣen-d, tarzeft tewweḍ-iten ɣer ifassen-nsen. S ufus-iw ay sen-wwiɣ. Ah, igerrez. Ɛeddiɣ f uxxam ɛemmi Smaɛil, fkiɣ-as ɣer ufus-is tarzeft. Acu i d ak-d-yenna? Yella Zizu, yeɛlem ɣer zdat yella wannect-a, iceyyeɛ-iyi-d atriku deg Madrid. Yessenya-yi-t-id akka sufella uqejjar-is. Yeɛni winna daɣen ad d-nini, Lḥusin Semmar, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa daɣen, yettruḥu ɣur-s. Ihda-yi-d atriku i ilaqen, ixdem-iyi-d signature-ines, iɛlem atan ad tili tektabt-a. Tura tewweḍ-it ɣer ufus-is, baba-s kif kif, ayetma-s, voilà. Ixxamen uqermud kif kif, rnan xilla deg ccbaḥa. Azemmur leqṭen-t-id bessif, adfel iqfel tiwwura. Ssuq-nsen illa deg zik, iɛemmer deg wass n tlata. Widak i yesɛan lmelk bennun xilla n tḥuna. Lemxazen kulci dernek, ɣas teɣzif ccetwa, lehwayec tekksen-asen taḥennik akken ur hellkent ara. Lehwayec tekksen-asen taḥennik akken ur hellkent ara. Sɛant lɛerc d ameqqran, kul taddart s ṭṭmana. Sɛan amdawi n waṭṭan, s teḥcicin n lexla, lecyux imeṭṭlen amdan ɣɣaren lḥizb dinna. Xilla igezzaren ag llan, zellun tetten luziɛa. Sɛan lecyux ittẓallan, sseqrayen s umata, sɛan abraḥ n taddart, ayen illan d tiddukla. Sɛan abraḥ n taddart, ayen illan d tiddukla. Sɛan amusnaw n tmekḥal. Sɛan amusnaw n tmekḥal, d netta i yettqeɛɛiden. Sɛan ifellaḥen n wakal ikerrzen tamurt s izgaren. Sɛan imusnawen n ublaṭ i sen-d-ibennun ixxamen. Sɛan tulawin ḥercent, reqqment iqbac s inzizen. Llant lxalat irgazen i sen-d-iqellɛen uglan. Llan widak i ttleqqimen tisejjertin akk d iẓebcan. Tella tejmaɛt iferrun timsal i yeɛnan amdan. Sɛan aṭas inehharen i ssawaḍen s ikumyan. Sɛan ineccaren n usɣar i d-igezzmen ijegwan. Sɛan ineccaren n usɣar i d-igezzmen ijegwan. Tmeslayeḍ-d deg usefru-agi ɣef temnaḍt n Buxlifa, d acu n leɛwayed i s-yettwassen akkit, mazal ar ass-a ṭṭfen deg leɛwayed-nni neɣ ahat simmal ttenqasent leɛwayed-nni n zik, tayerza, tijemmuyaɛ? Mazal, mačči 100%. D acu, sseḥften i dderya n dderya-nsen, ttalin xeddmen tibeḥyar, almend n waman, sɛan aman, sɛan, kesben izgaren, ɛellfen-ten deg lekwara, maca am zik kessen deg lɣaba. Ssalayen ihen ɣer idurar, ttɛassan ihen 3 cchur n ṣṣif. Ad ɛezzben. Ttɛezziben. Ttɛezziben. Ad beddlen taglimt, wa ad uɣalen ɣer lekwara-nsen. Yeɛni, s waṭas timeɣriwin, ssaɣen fell-asen, ttaɣen fell-asen medden. Tamnaḍt-nni, ma nezmer ad d-nini, akken ad as-yenna winna, iṭij abeḥri tili. Ṭṭfen adrar, ṭṭfen lebḥer. Adrar n Zubay, Agemmun, adrar Imaluten, Taɛzibt n Biyu, Buxlifa, illa lxir, Ayt Mellul, Ijeḥninen, yeɛni, ad ten-iǧaza Rebbi s lxir, ncallah. Iwenneɛ wawal aẓidan, iferru timsal merra. Imdukkal n nnif n zzman xir n widak n tura, ma ggullen jmiɛ liman ad d-iqqim akken i yella. D ta ay d tirrugza umdan, ma lli ifhem-as i tedwilt. Ad d-immekti ayen iɛeddan n wasmi i yessummut taɛdilt, ittruẓ remṭan ɣef aman deg uxxam-is ictaq tadrimt. Ittruẓ remṭan ɣef aman deg uxxam-is ictaq tadrimt. Deg yiṭ-is iḥesseb izan, ma d lqut cwiṭ cwiṭ, mlemmi uli f lmizan izid-as kra i wegṭiṭ, Zidan ittseddiq imelyan, tamurt tettak-d i yiṭ. Asefru ur ittu kra, taddart-ines n Ugemmun. Uriɣ-d ayen neẓra, lɣaci yettwaṭan bennun, d tamurt n ccjer d lɣella, isaffen dima teddun. D tamurt n ccjer d lɣella, isaffen dima teddun. Tuddar zzint-d merra, cebḥent s uɣyul d userdun. Taberrant ay teɛmer Jeḥḥa, ssinna ay d-ttaǧǧun. Taxxamt n Nur Biyu Seɛduna, tijumaɛ din ay ferrun. Tala Lḥaǧ, Taɣzuyt, Buxlifa, Lbaṭna din ay ttḥekkun. Zubay, Tawrirt, Muẓaya, imjahden ssinna ay qeṭṭun. Iceɛlalen n Lmeɣra, iwsawen d ixerrazen. Iɣil Igran, Jbira, xilla ay sen-ittmettaten. Taqesrit, Taɛzibt, Ǧuwa, Fudem akkin d Iɣil Ḥsen, Lɛecc Iɣiwer, Mensuga, Agemmaṭ d Ifuɣalen. Lɛecc Iɣiwer, Mensuga, Agemmaṭ d Ifuɣalen. Axerrub Maẓekwan Tagma, imsebblen d abrid-nsen. Ayt Genduz Mzada, Ayt Xellad Iḥbacen, Ayt Ɛebbas Kembita agemmaṭ d ibeqqiwen. Buɛemṛan Ayt Mlika s lemdafeɛ i d-kkaten. Iɣil Uwar Buxlifa, Liqasa i Buleɛwaden, Ayt Ɛemrus Ayt Mellul agemmaṭ d Isaḥliyen. Ayt Ɛemrus Ayt Mellul agemmaṭ d Isaḥliyen. Nesla-d i usefru iwenneɛ wawal. Dda Lmulud, akken i d as-qqaren imenza, awal aẓidan itteṭṭeḍ tasedda. Akka. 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 Ini-yi-d, deg usefru-agi, nḥulfa am akken tezziḍ-d akk i lɛerc n temnaḍt-nni. Yesmektay-aɣ-d cwiṭ asefru-nni n Dda Sliman, ad yeɛfu Rebbi fell-as, ay afrux ifirelles. Akka. Meḥsub tezziḍ-d akk i tudrin-nni, tewwiḍ-aɣ-d ismawen d leɛwayed n temnaḍt-nni. Akka i yella lḥal, ma ur d-nniɣ ara annect-a, acemma ur illa. Labuda, mkul yiwen d acu i yebɣa ad isenfeɛ deg tektabt n Zidan. Aṭas ur ɣran ara, ur ssalen ara, ihi mkul yiwen ad yaf amur-is zdaxel. Tuddar snint ɣer lbaṭna, Ayt Nwala d la région, Ayt Tizi d la région, Isaḥliyen, ur nezmireḍ ara ad tettuḍ yiwen. Walukan ad d-nini kan seg-sen asigund, asigund, stahlen akk ad slen. Zidan mačči n yiwen, d agla-nneɣ merra. Ihi, voilà, d annect-a i yessiwḍen ar wakka. Ma nemmeslay-d ɣef leqdic-inek s umata, Dda Lmulud, berra meḥsub n udlis-agi, neɣ n uḍebsi-agi, leqdicat-inek, yal aseggas yettili tfaskiwin? Ttiliɣ, meḥsub nekk ay yesneqsen f leɛmer-iw. L'entrée s tkerrust ur zmireɣ ara am zik, tafat d leɛca ur s-zmireɣ. Mi lɛezza mazal ittgari-d imdanen, mazal ɛerḍen-iyi lwilayat, yeɛni timnaḍin akk ssawalent-iyi-d. L'Algérie merra. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ gan issaɣ wanida. Lḥudud, tilisa n Lezzayer akk ttwaɛerḍeɣ ɣur-s. Ur ssawaḍen-iyi-d ulamma d, ma ur ruḥeɣ ara, ɛelmen ur zmireɣ ara, ɛeyyuɣ. Ssawaḍen-iyi-d tiwriqin uɛerruḍ. Voilà. Ssawalen-iyi-d arrazen. Ayt Nwal lɣaba teččur, imjahden din ay teffren. Ayt Tizi qedcen s wul, qublen aɛdaw s lḥerb zemmren, lmir ittwenniɛ lehdur, Si Smaɛil ay s-qqaren, issawaḍ s userdun s uɣyul, i yimjahden ad ččen. Fransa asmi tt-tdkul, tufa-d lemxazen ferɣen, bdan ddeq d lerkul, xilla lɣaci i ireglen. Bdan ddeq d lerkul, xilla lɣaci i ireglen. Tudrin ay ad d-nsemma, Zidan yezga deg tlemmast. Izzayriyen qedcen merra, kemmlen s warraw n tfunast, nekni utan-aɣ-d s lbumba, nella nleḥḥu i tallast. Nekni utan-aɣ-d s lbumba, nella nleḥḥu i tallast. Fransa teffeɣ tersa-d lehna, tfuk fell-aneɣ terṣaṣt. Zidan yurar s nniya, iwwi-d tacbaḥt i tegmat. D Azzayri dima yella, baba-s d mmi-s n twennaḍt. Irbeḥ taqbuct n ddunit, Lezzayer ferḥen s yes. Lɣaci akk iḥemmel-it, ittzuxxun deg umṭiq-ines, iṭfer abrid n tjaddit, issakay wi llan yeṭṭes. Iṭfer abrid n tjaddit, issakay wi llan yeṭṭes. Zzin ddin d aqbayli n tɣiwant n Buxlifa. Ugemmun iwsawen-nni iqubel-d leɛruc merra, mazal-ihen am zik-nni kkaten tiqqar deg lexla. Taddart isem-is Agemmun, iweksar qqaren-as Taɣzuyt, lɣaci merra bennun, finiyen ttarran taccuyt, Timucuha ay ḥekkun imensawen d iferrajen n tsekkurt. Timucuha ay ḥekkun imensawen d iferrajen n tsekkurt. Iɛawen ddunit merra, kul tamurt d acu teḥwaǧ. Tadrimt-is d lbaraka, issizdig-itt deg lexmaj, deg tɛacurt ay tt-id-zekka, ur issuruf legriyaj. Ass-nni ma la uɣalen, tekksen-d lexrif deg tegrurt. Deg Bgayet ay ttruḥen, llan lbaber d labyut, akkenni ma la d-awṭen, Lyazid ileɛɛaben ttrajun-t. Akkenni ma la d-awṭen, Lyazid ileɛɛaben ttrajun-t. Tibeḥyar n leḥwaṭ ɣezzif, lḥala-nsen akk tezha. Aṣeyyaḍ ma imedd i lmendif, imensi ad d-yas yelha, nessaram-as i werdif, ad t-id-tɛelleq tninna. A ddunit akka ad tixfif, ad ǧǧen ddexxan d ccemma, lmut ad terr deg rrif, d tamijalt ay d ssebba, ma teɛna-d amdan bessif, llwem fell-as ul yella, ma teɛna-d amdan bessif, llwem fell-as ul yella. Ayt Nwala-ina sɛan isem n lɛali deg ṣṣyada, ḥercen deg ṣṣyada, d iṣeyyaden. U qerben, yeɛni, taddart Ain Zidane, hnan s uyefsawen, deg ixef udrar-nni, d iṣeyyaden i lweqt n udfel deg ccetwa, d iṣeyyaden n tmekḥal, ttṣeyyiden ilfan, ttṣeyyiden iwtal, ttṣeyyiden asekkur, kkaten timellalin deg tmeɣriwin, sɛan isem d ameqqran, ttawin-d arrazen d imeqqranen, ttawin-d akraren, kkaten. Ɛni ǧaza Rebbi s lxir. Ma neffeɣ ahat kra i uḍebsi-agi n Dda Lmulud, ad nuɣal ɣef leqdic-nni-inek neɣ ɣef tudert-nni-inek, ahat ayen yakk txedmeḍ ar ass-a, ẓriɣ, icba-yi Rebbi, aṭas n tejmilin n inaẓuren, n usmekti n yismawen i d-trefdeḍ, ama d wid yeddren, ama d wid yemmuten. Aṭas ay yellan, d acu kan, zemreɣ ad d-mmektiɣ kan 58 lwilayat ay akk zureɣ-tent. Wwiɣ-d aṭas n warrazen ay d-wwiɣ, aṭas n tektiwin ay d-wwiɣ sɣur-sen, nutni wwin sɣur-neɣ, yeɛni. Akka i tebna ddunit. Akka i tebna ddunit, nettwaɛreḍ s leqder d ameqqran. Ad sen-iniɣ yeɛṭihum ṣṣeḥḥa merra, ifennanen daɣen-nni, ma ttuɣ kra n yiwen ay isamaḥ. Acu n tfaskiwin ideg tekkiḍ a Dda Lmulud? Acu n temliliyin timeqqranin akka meḥsub yettwassnen? Ttekkaɣ deg aṭas n tfaskiwin. Tafaska n Larebɛa n At Iraten, lliɣ deg Marseille. Ruḥeɣ s tkerrust, wwiɣ-d baba d ɛemti-s n madam-iw, neḥḍer i tfaska alammi tfuk. D tin ay d tamenzut, d tin ay d taneggarut. Deg Larebɛa. Larebɛa n At Iraten, kan i d-ɛeddiɣ f 11 n deg. Yusef Uqasi, Si Muḥend Umḥend? Oui, asmi d-wwin Si Muḥ Umḥend deg lqebr-is, beddlen-as amṭiq. Imir-nni bṭan-aɣ, nekni wwin-aɣ Larebɛa, mi aṭas n lḥeflat ay yellan n tmeɣriwin. Yella deg Sidi Raced, yella partout. Mi tameɣra teṭṭef 5 yyam, 5 wussan, ngen mliḥ, bedden-d ɣer ɣur-neɣ, mačči d ayen ara yettu yiwen. Ur s-ɛawden ara deg imir-nni. Akka. Deg temliliyin, ahat ad d-iniɣ, Sumam n Bgayet, Awah, après, merra, les associations timecṭuḥin, les wilayat timeqqranin, mačči d ayen ara d-neḥseb lweqt, ur hen-iǧǧa ara. Wwiɣ arraz amenzu deg Lebwira, ketbeɣ f ṣṣida, uriɣ f ṣṣida. Wwiɣ arraz deg Lemsila, deg uxxam Muḥemmed Buḍyaf, ad s-yeɛfu Rebbi. Wwiɣ aṭas n warrazen. Akka. Meḥsub, d acu ma i d-ttawint akka temliliyin mi ara yeffeɣ yiwen, yeffeɣ atan, ma akka d-temmeslayeḍ ar temnaḍt n Icawiyen, neɣ ar temnaḍt, truḥeḍ ar Itergiyen, Logar, ma yella terziḍ ɣer Tneẓruft, ar Wergla, timliliyin deg tmurt n Leqbayel, meḥsub d acu akka i d-rennunt temliliyin-agi i umedyaz, ama dɣa d wid i s-d-isellen? Ttawint-d lxawa, tadukla, gar umedyaz d umedyaz, neɣ anaẓur ɣer unaẓur. Ttawint-d lxawa deg lwilaya ɣer lwilaya. Ttemyussanen imdanen, wwḍen lammi d akken ttemyejwajen gar-asen. Lemden daɣen. Lemden aṭas n leḥwayeǧ, i lemden, uɣalen ttmeslayen taqbaylit, Uɣalen ḥerṣen iman-nsen armi d akkenni ɣaren tiktabin. Voilà. Ula d nekkni daɣen, tatergit akkit nekcem deg-s. Labuda d annar. Mačči d lḥaǧa. Ki lḥiɣ s tkerrust-iw. Tikerrusin, rebɛa tkerrusin ay ččan iberdan s leɛtab, s tikli gar wass deg yiḍ. Walakin, ncallah, ur ttendemmayeɣ ara deg ayen xedmeɣ, ad sen-iniɣ tanemmirt akkit i yimeddukal merra. Akka. Taktabt Lyazid netta nessaram d tin igerrzen. Fkiɣ-d cwiṭ n lmeɛna i widak i s-ifehmen, d amyurar deg asmi d-illa d ddabex ay t-izedɣen. Imi t-izdeɣ issefham-it-id, ittaf tirga itturar. Seg wul-is dima iḥemmel-it, tettejbaw-as f ukeddar, iɣelli-yas d tinegnit i terra-d ɣer wemnar. Bu snat yiwet tettfat-it, ɣas issuruf imurar. Ma yettfiq-as i ddunit, ad islek deg imi ucekkar, ad t-id-teɛqel txelqit, ad s-d-ldin ajerrar, ad t-id-teɛqel txelqit, ad s-d-ldin ajerrar. Ittmektay-d tajaddit, jeddi-s d bab uɣesmar, itess aman n tberradit, d lqum n zik ay tt-ibnan, tberru-d i ddbaɣ n tidegt ɣer wadif ay s-heggan. Ma yuzzel ad tt-isellek, isuyen ttruḥen am yitran. Ula ixelleḍ, ula iɛerrek, kulci-ines d azeddigan, lbaraka tekkes aḥennek, isteɛfa yimi umdan. Ma yeffeẓ lqut ad s-yaf amek, ad iddu netta d zzman. Aqeddid ittdub deg icewwek d lemleḥ s wacu t-ttɣeṭṭen, ma yennum-it ad t-imlek, ad s-iɣɣaz ula deg iɣsan. Ma yennum-it ad t-imlek, ad s-iɣɣaz ula deg iɣsan. Ma yusa-d yiṭes yebrek, ad yargu d acu as-d-nnan. Ma yuta lbalu tebberbek, iɛessas as-d-isseɣluglan, ad tecrured s useksek, ad ccbak ala d-ilaqan. Tiqbucin irebḥint ideg zik, isem-is Lyazid Zindin Zidan. Tiṭ umeɛyan ma tḥerrek, ad s-nerqec mux n waman, ssadaqa tettsellik, treffeɛ lebla i umdan. Ssadaqa tettsellik, treffeɛ lebla i umdan. Taktabt n Zidan tekfa, ma ttuɣ kra ay yesmeḥ. D ayen walaɣ ay d-nenna, netta mačči d amecḥaḥ, axxam-is d lbaraka, dima yecɛel-as lmeṣbaḥ. Ma tekcem-it-id twekka, a s-izreɛ ddwa ad tefsex. Semlal deg tizi ufella, lbaz deg igenni iceṭṭeḥ, ɣef tizi ay d-ittrusa, asefru fell-as yecbeḥ, ɣef tizi ay d-ittrusa, asefru fell-as yecbeḥ. Timeslayin s lmeɛna, tekksent i waṭṭan n lqerḥ. Ṣayeb Ɛli akken i yebɣa, ameslay-is imelleḥ. Lmulud Ɛeẓẓug ikfa tira, issuter deg-wen ssmaḥ. Lmulud Ɛeẓẓug yekfa tira, issuter deg-wen ssmaḥ. Deg leqdic-agi txedmeḍ a Dda Lmulud, segmi d-telḥiḍ ar ass n wass-agi, tecfiḍ akka acḥal n yiḍebsiyen i d-tessufɣeḍ? Mebla ccek ahat tebdiḍ deg les cassettes-nni n zik, yuɣal ar les CD, tura atan ula d les CD bdan ad neggiren, atan les nouvelles technologies, tussniwin-agi tijdidin, ttaṭṭafent imukan n wayen nniḍen. Acḥal tesɛiḍ akkit, s umata? Ad mmektiɣ kan, arraw-iw d ayt uxxam-iw nnuɣen did-i deg uxxam, nnan-d aql ssufɣeḍ-aɣ deg lpartma. Les placards akk ččuren. D acu, kulci classé, tella temɛiwna gar-aneɣ deg uxxam. Sɛiɣ akken azal 100 iḍebsiyen tura. 100, ki d taktabt d aḍebsi, akken ay xeddmeɣ, ttazneɣ. Zik sɛiɣ aṭas n tektabin meqqrit-tent. Mbeɛd ur d-zgant ara umdan amek ara yefhem. Tura d aṭebsi, d tira. Teḥbes din. Ɣur-i 100. 100, illa wayen umi slan medden, illa wayen mazal. Iffeɣ-d, iffeɣ-d, dayen, mi ur t-nwezziɛ ara akk i imeṭqan bac ad slen akk lɣaci. S umata kan, meḥsub deg wayen akk turiḍ, ama akka d-nniḍ akka d imeyyaten n yisefra i turiḍ, ɣef wacu n isental i d-ttawin s umata? Ɣef wacu i d-yettmeslay deg isefra-s Dda Lmulud? Ayen deg acu ɛaceɣ merra, ssefriɣ fell-as. Rniɣ kecmeɣ deg imeṭqan iḍen deg acu ur ɛaceɣ ara. Ḥemmleɣ ad waliɣ. Yeɛni, lḥemdullah, mi yella lkaɣeḍ d ustilu mazal illa. Ad ḥemdeɣ Rebbi, tura ur ceffuɣ ara am zik. Zik ɣɣareɣ deg uqerruy-iw akan akkayi. Tura ilaq ad aqmeɣ nnwaḍer u ad refdeɣ taktabt. D ayen deg acu mazal xuṣṣeɣ tura, ɛyiɣ. Akka, tura, akka, asefru ahat d asefru da d lferḥ, da d leḥzen, da d imeṭṭi, da d taḍsa, da ahat d tussna, am akka d-tmeslay tura kan, kra n dqiqt nniḍen, tewwiḍ asefru ɣef ssida. Ahat ula d asefru ihi d ttawil i swayes izmer amdan ad yessaki imdanen nniḍen, ḥadret iman-nwen seg waya, rret iman-nwen deg waya. Leɛwayed merra n Yimaziɣen, leɛwayed akk n Lezzayer kecmen deg uqerruy, uriɣ fell-asen. Ma mačči aṭas, drus, cwiya. Uriɣ, ad ẓreɣ amerkub iɛedda akka-yi, iɛjeb-iyi, iɛebba tazart-nni, ad aruɣ fell-as. Azger ad t-ttwaliɣ ikerrez s bab-is, idewwir d akken ad s-d-ihedder, ad aruɣ fell-as. Ad t-id-cekkreɣ s tira. Yeɛni, wayi kan d ṣṣenf. Walakin, ma llan widak ay yessnen, ahat zemren ad cfun d acu xedmeɣ, d acu qedceɣ, axir ma nniɣ-d. Akka, d ayen i dɣa Lidaɛat merra. D wayi dɣa i d asteqsi-w. Nemmeslay-d uqbel asekles, nemmeslay-d ɣef tmellaḥt, akka, yella wayen i txedmem f tmellaḥt. Terram, am akken d-tenniḍ, tajmilt i weɣyul, d netta i yebnan tamurt n Leqbayel. Meḥsub ahat isental am wigi ur ishil ara ahat amdan akka ad yerr lwelha ar ɣur-sen. Rriɣ tijmilin i imuṭan, rriɣ tijmilin i yiɣriben, rriɣ tijmilin akk i kra, i widak i ihelken, i yuṭnen, ula d lɛerc-a deg luleɣ, rriɣ-asen aṭas n tejmilin. Akka. Ad nuɣal ar wadlisen d iḍebsiyen i d-tessufuɣeḍ. Tura a Dda Lmulud, akka deg lawan ideg i nella akka, ad d-nini yettnuzu wedlis, imi ad teffɣem akka teznuzuyem neɣ txeddem aznuzu s ubuddu, yettnuzu uḍebsi tura akka deg lweqt-agi ideg i nella akka, neɣ d nnif-nni kan i d-isenṭaqen? Nekk ur znuzayeɣ ara, walu kan ad ibɣu yiwen ad yaɣ fell-i. Mi ttwaliɣ annar n lbiɛ mazal ibɛed, mazal ur sfiqen ara yimdanen bac akken ad ɣren. Mazal ur sen-ikcim ara deg uqerruy-nsen udlis. Ɛeǧzen. D ayen s wacu akkenni i d-xedmeɣ un album yesɛan 15, 20 tewriqin, d winna ay d taktabt, d winna ay d ṣṣut, ay d CD, bac akken ad ishel i umdan. D ayen ay yessiwḍen ar wannect-n. Xelɛen, ma la ttwalin adlis d azaran, iweɛṛasen, mazal ur wwiḍen ara ar wannect-n. Akka. Ihi, ncallah, ad nessiweḍ lweqt i wakken ad nnamen d tektabin d kullec. Akka. Dda Lmulud, tenniḍ-d tikkelt iɛeddan, aṭas n imedyazen, aṭas n imusnawen i d-tesmektaḍ deg isefra-k. Ass n wass-agi, telḥiḍ d acḥal n iseggasen d amecwar, seg zik ar tura. Iḍra ahat yella win i k-id-yemmektan, yella ahat, ama d tadukli i d ak-d-yessawlen i wakken ad k-id-smektin, i wakken ad teččem akken qqaren tagella d lmelḥ lwaḥid, ad k-id-smektin, ad ak-rren tajmilt, neɣ ulac? Akka i yella lḥal. Tijmilin akka zdaxel n tmurt kan akka, s lxeffa kan. Llant aṭas ay yerran. Beṣṣeḥ tajmilt i yeɛnan, yeɛni, au niveau national, niɣ berra i tmurt, mazal ur yi-d-iseqsa ḥedd f annect-ayi. Nekk aql-i deg uxxam-iw, aql-i xeddmeɣ lecɣal-iw, ttkemmileɣ amecwar. Leqdic ar zdat. Akka. Nezmer ad nini a Dda Lmulud, lweqt idehhem-aɣ-d, xas ulamma aṭas n isteqsiyen i nezmer ad nernu. Ẓriɣ aṭas n tmusniwin i nezmer ad d-nagem. Meɛna nesḥassef kan, ifuk lweqt, ifuk wakud. Sin imeslayen, la caméra ɣur-k a Dda Lmulud, nebɣa ad aɣ-d-tiniḍ, aɣ-d-temmeslayeḍ, ma tella tɣawsa i ɣef ur d-newwi ara awal, ameslay ar ɣur-k, tiniḍ-aɣ-d daɣen s umata nfares tagnit, ma yella win i k-d-ifkan afus n tallelt, afud n lemɛawna, attan la caméra, ma yella wacu ur d-nemmeslay ara, tzemreḍ ad d-temmeslayeḍ fell-as. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mi d-tenniḍ akka. Afus n temɛawna, walu kan ay d-yaweḍ ɣer ufus-iw, d ayen s wacu ara kemmleɣ amecwar. Nekk ur ttɛiceɣ ara s yis. Akka. Ma yella ur d-ifki ara Rebbi, aql-i xeddmeɣ s lebɣi-inu, s wayen zemreɣ. Akka. Ad d-iniɣ tanemmirt akk i Izzayriyen i d am llan. Tanemmirt i ddunit merra i kra wi ixeddmen lxir. Deg laxert ad t-ittraǧa, ad yaf abidi n leḥrir. D tin ay d lbaraka, deg lǧennet ad ittferfir. D tin ay d lbaraka, deg lǧennet ad ittferfir. Zidane iseddeq-d l'ambulance i tɣiwant n Ayt Tizi. Ad necfut mliḥ fell-as, ula d nekkni ad t-nettmekti. Taktabt ad d-uriɣ teɛjeb-as, deg umezruy ad tennerni. Taktabt ad d-uriɣ teɛjeb-as, deg umezruy ad tennerni. Urar-is deg Real Madrid, ma yeqqim akken ay nebɣa, ay da yelɛeb ittawi-d, isɛa tarbaɛt d lafa, isem-is Zidane Lyazid, irebbeḥ-itent ta ɣef ta. Isem-is Zidane Lyazid, irebbeḥ-itent ta ɣef ta. Nessaram tamurt ad twenneɛ, Izzayriyen ad ferḥen. Lqaɛa ad tecceɛceɛ, isaffen ad ttazzalen, ad bnun merra s listaɛ, timura ad d-ttasen. Ad bnun merra s listaɛ, timura ad d-ttasen. Tanemmirt.